Switch Automu itu spesial. Saking spesialnya butuh satu video sendiri untuk bukanya. Dan ini dia videonya. Siapin dulu switch Automu kalian. Kalian bakal butuh yang pertama adalah peniti, yang kedua adalah obeng minus yang kecil banget nih kayak gini, paling kecil pokoknya. Pertama, ambil obeng dan switchnya, dibuka satu bagian, diangkat ke atas kayak gini. Habis itu masukin peniti, diselipin. Dan ditutup lagi, diklik lagi. Sekarang ke bagian sebelahnya kita buka. Dan balik lagi ke bagian yang udah kita kasih peniti, itu bakal bisa dibuka. That's it, ribet tapi ya mau gimana lagi. Semoga videonya membantu.